Hallo cairde, aniu bhí me ag léamh pop. Leor íbhín le Caitríona ag Sheáin agus Andrew Watson, agus a dul si an 10 uair am farste. Seo aga fé. Pop le Andrew Watson agus Caitríona ag Sheáin. Agus fáilte ag an snehead uair. Ba trúr cairde iad Armó armadillion, Bící béir agus rudaí mach. Bhí Armó agus Bící beirt sonna sésta farant sa bhála ag denú grán rásta gach éon le. A ba rógara len brionglóidí gan uile í rudaí. Waith le tríocht a bheith gach le go mé le gan dearmad acu a gcónaí. Hannig gré le gan dearmad. Grán rásta. Sa Armó agus Bící. Fan go gluisimid. Pop, popada, pop, pop. A den dearmad den fop, popada, pop, pop, aniu a bheith rudaí. Buinimid triail as an Blastaghuma. Seo guma, yumma, blasta, éadrom, agus séitimid bolagan mhire le go gluisimid pop sa rudaí. Smaoinniú ionta, fan go gluisimid pop a scaart Bící. Isteas a bheith leis an guma bheilis bhálta, pop, pop, pop. Bhí siad ag chogaint, munse, agus ag séidú, puh, puh, puh. An sin siúbú hiúil guma Armó. Whoops! Séite. Alpú siar iste guma Bící. Í slocha. A bhéidí guma súhar soltmhar rudaí agus bhéidí se whí seolta. Suas le rudaí. Suas san éir. Wó sa rudaí sa spéir. Bolí guma. Tá sulagam na gluisi mé pop. Tá si imi a uain sa Armó agus Bící. Mana mín fuidir faoin gasa be gara stré go deá. Cad é dhéanamid? Bhí Armó agus Bící sa tóir a rudaí. Dám si siad springain agus sléanna le pol a thorsa guma. Suas lá san éir de bhac léamhanna móra ó dhéanta airde. Soing, soing, soing. Fan go gluisi tú pop a rudaí. Psh! Abú! Níor tharla éon pop. Suas lá ní ba airde go beir na grán leis an mhóa. Inis a rudaí. Éis go gluisi tú. Fup! Abúda! Níor tharla éon fop. Wow! Nar bhfuil ealainn eitilte dúirt rudaí. Suas ní ba airde le Armó agus Bící. Suas lá na hailte gur scíl siad sir an bombag chealga. Arc a rudaí. Tá bombag ar an guma. Hurrá! Fan leis an chealag go gluisimid. Wó! Fás féin níor tharla éon fop. Wó! Fé an blethain bhín ealainn dúirt rudaí. A níor dhéal Armó agus Bící, lean siad lá. Dhearab siad go bin an tléimhe gur ligh siad utha an creagara géir gobba. Seánis a gné, tá creagara ar an guma. Fan leis an creaganaid. Ba intas ort a rudaí nar a chluise tú. Ochan agus ochan go fáil féin, ní tharla éon fop. Wow! Fé an aonín el daite.
Zoom. Is cuma go dé runsead. Is cuma cého crua a dibrísead, níor chuile an bhirt éon fop. A fiú an sin níor dhéal Armó agus Bící, lean siad lá. Hasal siad ar an chasan lonran na galí. Whoa, hello a gine a lig ar down, a dúirt rua a garcan nuas. Suas lá go mars. Ba mhór le Armó agus Bící go mba na comradí le heile a ríist, mar sin, lach siad anal iste, rún siad na súile agus léamh siad. Rug Bící ar rua agus rug Armó ar Bící, cheol na cairde lá le heile, luas siad lá a maith as rian hallas na réaltaí. Iste lá sa daradas, lás rua an lochran bugar a chlogad. Wow, fé an solas gal. De réir mar a ddíri síní be garatha is eolaí a bhédaí an solas go chas mór an. Wow, mói an chas. Ní mai lomsa an daradas seo ar sa rua a gogar. Iste leat a hallas go glosí me Plesk mór pop. Síos leis an trúr ar nós na gíthe. Síos le heile. Síos lá go talú. Plast, stas an nisce. Gaite gí lom a rágarí ar sa rua. Cargí fuidir fiúr gasa le na galí sibh an sprí. Damsí siad an Blastaghuma a ríist. Pop. Bící béir, Armó armadalín, rua mach, seo na trí rágarí ruthar. Is féidir lá dríocht a chur ar an grá le go méise an na le gan dearmad acu go deá. Sin é? Tá sulagam goin sibh sult is sin. Pop.